Salam serakup ngau selamat lemai semua. Begulai baru ngau aku Jessica Chung kena ke berita jam 4 lemai. Kitai lanjur ngagai isi berita. Ripot ke dirurun ngau manah ngelancharka agi chara pengatur ba sesebengkah pekara. Lebih agi pekara ke bekaul ngau pengelantang peranak genturung pendiau. Ku Kaban Kunsil Negeri Adun Samalaju, Majang Renggi. Tuju nya kena nyeliahka sebarang saru penemu seraya nentuka pengawa pengatur dikereja enggau manah. Iya mega ngelalau raban Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, JKKK, bekerejasama enggau ngembuan kaul ti rat enggau ejensi tauka opis perintah. Ku iya, sida anang malu betanya enggau belajar ngaduka sesebengkah pekara pengatur ke bekaul. Lebih agi chara nyendiaka riput sentang genturung pendiau enggau pekara wang. Majang madah agi, nengah licha baka nya ketuai raban bansa, sekretari tauka pemegai duit tetiap rumah panjai tauka kampung ulih begulai sama bekunsika penemu enggau rayat sida. Iya mansutka jaku nya ba program Nangguh Licha Bekunsi Pintar ti diatur Serakup Ketuai Raban Bansa Zon Suai Semalaju apin lama ke udah. Teknologi digital beguna amat dikena ngelakuka asil utai tanam ba pengawa dagang. Nya alai rayat di negeri tu diperansang ngena teknologi digital dalam ngelakuka produk sida nengah media rama. Menteri Muda Betanam Betupi Moden Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Datuk Roland Sagah Wee In madah, orang bumai bekebun ulih ngena platform media rama bedagangka produk sida ti nadai ngena orang tengah. Tu entara siti chara kena mantu raban pekebun ti tekeruga ketegal pentin atur nagang pemindah PKP ti diteritka berindik ari pandemik Covid-19. Nangkan ke nya, iya mega nyuaka Kenyalang Gold Card KDC ngagai ketuai raban bansa Kampung Ampungan, Kampung Sebangkoi, Kampung Tanah Putih, Kampung Sebemban, Kampung Munggu Kopi enggau Kampung Rayang ti ngarika penerima ba genturung pendiau sida empu. Bisi 16 iku penerima chek Projek Mit Pemansang Menua Pesisir MRP ba taun 2020 enggau penyampau semua ungkus iya nya 200,000 ringgit. Beserimbai enggau nya, Roland bejadika Jematan Sungai Betong iya nya jalai besai peranak Kampung Ampungan enggau Kampung Sebangkoi ke Mengeri Serian. Ku iya, pengawa ngaga jematan pemanjai 17 meter nya beungkus 250,000 ringgit. Iya mansutka pekara nya pengudah pengerami nangguh Agriculture Community Outreach Program, Agricop di Kampung Ampungan maya Hari Enam. Industri pemakai antara industri ke nerima mayuh peminta sekalika ari dalam tauka menua luar. Ketegal nya, Sarawak keran deka nyadi negeri pengeksport beresi pemakai manggai taun 2030. Berinda enggau juluk nya, Opis Menteri Betanam Betupi Moden Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua, MANRED, nerima agih belanja besai taun baru ti dibanding ba taun 2020. Ku Menteri Muda Betanam Betupi Moden, Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua Datuk Doktor Abdul Rahman Ismail, opis nya nerima manah ungkup ti udah diagih nya baka ke dipejuraika Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg maya Aum Kunsil Negeri empai lama. Iya madah ti dibanding ba taun 2020, agih belanja 2021 serak tu meda penambah lebih ari 37% belanja diungkupka ngagai MANRED. Ba taun 2020, agih belanja iya nya 797 juta ringgit, seraya ba taun 2021 nambah ngagai lebih sebilion ringgit. Penyampau tu lebih kurang 1.1 bilion ringgit. Abdul Rahman madah agi penambah agih belanja bagi taun 2021 mandangka Perintah Sarawak mekuh ba sektor betanam betupi. Berindik ari sektor tu antara sektor ke mayuh mantu dalam pemansut kasar dalam menua KDNK Sarawak. Terang iya pekara tu mega nyendiaka Sarawak nyadi pengeksport beresi pemakai manggai taun 2030. Iya mansutka jaku nya lebuh dikerandau pengarang berita pengudah nemuai ngagai taba projek enggau bantu Opis Betanam Betupi Pelilih Limbang maya Hari Lima. Projek Tekat Ai Baleh HEP, siti projek hidrokuasa pemadu besai Sarawak Energy Berhad SEB naka ke diatu. Tekat ai tu ngembuan kapasiti 1285 megawatt udah nempa penyulut pengudah nembuka teruung seliah ba endur nya. Tu nyengkaum ngubah tunga ai sungai serta kerja nutup kena bulan Oktober. Nangkan ke nya, pengawa miring udah diatur kena hari 3 ti nyadi tanda penembu projek nya ngambika selamat dikena. Sarawak Energy madah penembu projek nya sebagi ari 6 pakej kereja projek Baleh. Berebak enggau nya, Menteri Utiliti Sarawak Datuk Seri Doktor Stephen Rundi Utom meri pengaga ati ngagai Sarawak Energy. Iya mega muji raban ke ngaga projek Baleh enggau kontraktor ke bebendar nembuka projek nya. taja napi pemar sereta pandemik Covid-19. Rundi madah HEP Baleh siti ari projek infrastruktur pemadu besai perintah negeri enggau projek pemadu besai Sarawak Energy. Ketuai Pemesai Eksekutif Raban Sarawak Energy Datuk Sharbini Sulahi madah, HEP Baleh tu deka ngenanka status serikat nya nyadi penyedia kuasa ulih dikena baru pemadu besai di Malaysia. Ku Sharbini, HEP Baleh deka nyereta Loji Hidrokuasa Sarawak nitihka aspirasyen Sarawak nyadi pemekal kuasa ulih dikena baru enggau ulih dempu serantau. Tu ulih nyadi nyata enti sema operasyen penuh maya taun 2026. Kitai betemu baru. Berita bukai. Opis Menteri Pengintu Pengelantang Pendiau Komuniti, Orang Indu Ruang Bilik enggau Pemansang Anak Mit, KWKPK, nyendiaka palan engkah pemakai. Tu dikena besedia napi penusah ampuh bah ke disadang nyadi di selampur negeri Sarawak. Menteri nya Datuk Seri Fatimah Abdullah madah, opis menteri iya udah besedia nyengkaum ari sukut logistik, palan pengenduh enggau pemakai ungkup orang ke tasah ampuh bah, lebih agi lebuh sida dipindah ngagai palan pengenduh ke udah disediaka. Khusus untuk banjir ini, persiapan yang telah dibuat iaitu bekalan bantuan makanan di pangkalan hadapan, forward base we call it. Pangkalan hadapan dan kawasan mangsa yang tidak berpindah. So ada tempat di mana memang di situlah bekalan makanan disimpan dan khas untuk kawasan yang mana mangsanya tidak berpindah, mereka berada di situ tidak pergi ke pusat pemindahan. Iya mansut ke jaku nya pengudah bejadika pengerami nyerahka geran NGO KWKPK ngagai Pawe, PPWE enggau PDK Pelilih Kuching maya Hari Enam. Fatimah mega madah nadai aktiviti nyumai ba palan pemindah tang chara dikena iya nya nyendiaka pemakai ke udah tembu di sumai. Keputusan yang telah dibuat ialah keputusan yang dibuat oleh jawatan kuasa bencana bahawa tidak ada aktiviti memasak di pusat pemindahan ya, masa pandemik COVID-19. Kalau dulu memang ada ya, kita melibatkan sukarelawan untuk membantu memasak bagi mangsa banjir yang dipindahkan ke pusat pemindahan tu. Tapi sekarang aktiviti ini tidak diadakan disebabkan pandemik COVID. Kita akan sediakan makanan bermasak, disediakan makanan bermasak. Berebak nya ia mega ditanya tentang isu pemar melaki bini ukai peranak menua kenanggung ungkus kelalu tinggi sepemanjai kuarantin. Terang ia perkara nya nitih ke pemutus Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Negeri Sarawak ke belalau ke penetap standard atur pengawal SOP serta penama ke negeri itu. Industri kreatif antara industri di pedak bisi potensi ke ulih nyungka hasil penatai pemisi menua. Tajak pihak penguntung industri tu di pedak agi mit ianya 2.0% ari pemansut kasar dalam menua KDNK kenyawari 5 tahun ke udah. Tu ukai ketegal menua Malaysia nadai orang ke bisi pengelandia dalam sesebengkah bidang kreatif. Ambil ke contoh, penyanyi ngau peneng kebang leka lagu terbilang Malaysia Yuna Zarai, pelakon Chew Kin Wah dia tu udah ngerembai ke karier ke Indonesia. Pia mega pelakon antarabangsa Malaysia Tan Sri Michelle Yeoh, penero Latif Mohidin ke ngembuan karya ti semampai digiga orang ke ngumpul hasil seni. Pengelandia Malaysia datai ari mayuh macam industri berkaul ngau digital serta teknologi. Tebal lagi, dalam industri filem antarabangsa, lalu tu ketegal pengeransing Perbadanan Ekonomi Digital Malaysia MDEC berjalai ke tanggung pengawal sida. Tajak pihak, situasi tu lebih manah enti semak bisi polisi ngau belanja ke lebih tegap. Lebih lagi lebuh napi pemar ke mega marit semua sektor yang kaum industri kreatif. Nitih kepada Agensi Pemansang Ekonomi Seni ngau Main Asal Cendana, 93% dari raban artis ngau pekerja seni ngau budaya terkeruga ketegal COVID-19. Nangkan kenya, 70% ari raban tu dekat lenyau penatai pemisik. Tajapan bisik awam ngansek perintah mantuk ngangkat ke industri kreatif ari sukut ekonomi kenyau maya tahun ke udah. Ko-Direktor Festival Joe Sidek udah bermaya ya perintah patut berunding ke baru strategi dikena ngericah kage industri kreatif menua tu. Joe mega ngarap ke industri kreatif menua tu diberi peluang ngau endur ngerembai age. Ia masuk ke jakuknya buat Forum Ekonomi Kreatif 2021. ti keterubah iya diatur ba pun bulan Oktober beserimbai enggau Agih Belanja 2021 Malaysia. Naka tu aja dulu Berita Iban jam 4 lemai. Terus begulai enggau kami ba TVS, aku Jessica Chung madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.